Шупашкарти Модӑсен ҫуртӗнче вырнаҫнӑ Дравички кафене хупма йышӑннӑ. Суд йышӑнӑвӗ 30 кунтан вӑя кӗрет. Ҫапла майпа пиццӑпа хӑналакан кафе йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене пӗтерсен ҫеҫ алӑкӗсене ҫӗнӗрен уҫӗ. Аса илтеретпӗр, Мода ҫуртӗнче вырнаҫнӑ Дровишки кафере ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче 20 сехет ҫитеспе вут-ҫулӑм тухнӑ. Ҫӑлавҫӑсем тӑватӑ минутран ҫитсе виҫҫӗре яхӑн ҫынна самантрах урама илсе тухнӑ. Телее, никам та шар курман. Хӗрлӗ автана вара ҫичӗ минутран лӑплантарнӑ. Чрезвычайӑн лару-тӑру министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, инкек пиццӑпа хӑналакан кафери вентиляци тытӑмӗ хӗрсе кайнипе пулнӑ. Сӑлтавӗ тӗтӗм кӑларакан пӑрӑх кивелсе юрӑхсӑра тухни. Шупашкарти Модӑсен ҫуртне ака уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче тӗрӗсленӗ пулнӑ. Ун чухне йӗркене пӑснӑ 45 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Вуннӑшӗ шӑпах Дровишки кафере пулнине асӑрханӑ. Модӑсен ҫуртӗнче вырнаҫнӑ Паблик паб-клуба та нумаях пулмасть хупнӑ. Кунта та улшӑнусем пулӗҫ. Паблик паб клубӗ вӑл плановый перепланировка тума хупнӑсем, но ҫав вӑхӑтрах как раз пӗр вӑхӑтрах мӗн тӗл пулчӗ, мӗнле каламалла, в общем, проверка килчӗ. Ну, теперь вӗсем перепланировка тӑваҫҫӗ, вӑл вӑхӑтрах пожарный надзор замечанисене устранять туса пыраҫҫӗ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем Шупашкарти Модӑсен ҫуртӗнче ҫитменлӗхсене пӗтерес енӗпе мӗнле ӗҫленине сӑнаса-асӑрхасах тӑрӗҫ. Инкексем тек ан пулччӑр тесен пурин те тимлӗ пулмалла. Чи кирли яваплӑха туйса ӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев.